sun's silver tower. We do not have any ordnance. It is a sacred relic, filled with ancient splendor, brimming with power undimmed. Noted, Artisan Balthazar. I am authorizing Talassa to commandeer the battle barge for the duration of this conflict. It will then be returned to your care. Very well. But you will need my assistance in locating such an ancient machine spirit. Assist the Adeptus Mechanicus in launch preparations and await our targeting guidance, Talassa. We should be on the ground shortly. Make sure that battle barge is ready. Shallow focus. Stealth ready. The Imperium shall prevail over the ruinous powers. Minimal sightlines down here. Rendezvous at Mark. อีกคนนี่คนไทยหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่รู้ครับ พันทม Frag grenade out. Readying next volley. See the Emperor's light, dark devotion. Munitions here. I am a phantom of death. Inserting fresh magazine. Changing magazine. Camelio line cloak ready.มีอะไรแล้ว ตักหลังเข้า Unseen, I stalk my target. ประตูเปิด Inserting fresh magazine. Active camouflage shot. They เรีย shall กกัน not ลิงมาชุดเลยเนี่ย terminator on the field. ตัวใหญ่ Scions of treachery fall like blood. Camelio line cloak ready. Limbs functioning. Vòng pháระเบิด Readying next volley. Out of ammunition. Camelio line cloak activated.
I put to grab your grenades. Ordnance on me. Rearming. Expunge the obstacles. It is difficult to truly appreciate the ship's size from the inside. The engineers are keen to restore the battle line to safety. Right. We will keep this vessel very safe. My reticle scum have been relentless in their attempt to deplete my ammunition. Frag grenade deployed. Chameleon line engaged. Readying next volley. จบตานี้ผมลงไปจุดยากันยุงให้แมว Precisely what บ้าน we หนึงก่อน need. จบตานี้ผมลงไปจุดยากันยุงให้แมวอีกบ้านหนึงก่อน ได้ครับ ผมลืมจุดนี่อะไรนี่มันมืดนี่มันทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวผมว่าผมจะก่อน Active camouflage charge. Inserting fresh magazine. มันไม่ใช่ยากันยุงจุดแต่มันเป็นไอ้ยากันยุงแบบน้ำอะที่เสียบปลั๊กอะ อ๋อ นะครับแต่ผมใช้คำว่าจุดนะ Take all you can carry. Stim cache located. Is a flicker of flames upon her. You there. อื้อเลยของมันเปิดประตูซิเฟ้ยต้องให้ยิงตูด Proceed. Our brethren barricaded this entrance to stall any attackers. Commune with the crane and engage it to remove the obstructions. The controls are sluggish but functional. Repel the oncoming heretic forces. ขอหลังพิง Get eyes on this แพ spot. งไว้ก่อนแล้วกัน Changing magazine. Another heretic dies glimpsing the truth. Their dark arch-enemy combatant located. Chameleon arms that foe before it calls for reinforcements. You are nearing the vessel site, Talassa. Ensure nothing further impedes your progress. Chameleon line cloak ready.
ข้างบนแล้วเราก็ลงกันมาแล้ว กินซีฟมันมีคนเก็บของข้างหลังกันหมดแล้วเนาะ Medical ยิงฟิตอยู่ stims ข้างหลังเลยครับ found. เมื่อกี้ มี Dataเลกตัวเนี้ย ดาต้าเก็บหมดแล้วครับเดี๋ยวคุณมาเล็กมาเอานี่ก็ได้ไอ้กล่องพยาบาลนะ Data ครับ We must progress together, brothers. Replenishing vitality. Look, grenades. ศัตรูอยู่ข้างล่างเยอะให้ตั้งป้อมข้างบนก่อนครับเอ้ยเนี่ยเสียงเปิดประตูมาแล้วเนี่ยมาแล้วต้องตั้งป้อมนี้มาเห็นลงมาแล้ว Inserting fresh magazine. สีนี่มาตัวเดียว ไปเจอมันมา2 ตัว North with cast sand encased in iron. ขึ้นใหญ่อีกก็ตั้งป้อมแล้วจัดเลย Reloading. โอ้โหยิงกันเที่ยวเลยนี่แบบรอให้มันโดดมาแล้วผมจะเผามันด้วยแนวต้าน We will report it to the Ordos Eagles. Continue with the มีใคร mission. ลงไปบู๊แล้ว There มั้ are ย more pressing heresies that need our attention. ลงไปบูแล้ว The arch enemy in our sight short. จะไปช่วยเขาก็ได้แต่ Readying next volley. ผมดูสถานการณ์รีบลงไป To put faith in madness is ล deceit. งไปเลยก็ได้ผมเติมกระสุนรอบสุดท้ายแหละถ้ามันไม่ขึ้นเลยนะ Charge. They shall not see me. มันขึ้นมาให้เรื่อยๆเลยเว้ยอ่ะขึ้นมาแล้วจัดไป Stem ผม RPG เขาน่วมแล้วเนี่ยผมไม่ช่วยเขาเลยก็ได้ see the Emperor's light, dark devotion. โอ้โห Inserting fresh magazine. A pile of dead turncoats makes for a glorious day. Camelio-line cloak ready. Mending my wounds. Captain Akaran, your Ultramarines are late. We are under heavy attack and need reinforcements. We have visual on your location. Make haste, lest your tardiness lead to the harm of our blessed vessel.
I resemble a foe? No! Rearming. Stealth ready. Got grenades. Grabbing this gear. Changing magazine. Your aim tries my patience, brother. Shut them up. Reloading.เสียงเปิดประตู Brothers, repel the assault! Happy to เดี๋ยว oblige. ให้เลดนอตช่วยดีกว่าโอ้อะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมด Scions of treachery fall like blighted fruit. Readying next volley. Administering stims. Heretic trooper sighted. Reloading. Deploying shrapnel grenade. I raise seeds. Active camouflage charged. Arch enemy on the wall. Adequate performance noted, Talassa. I have opened the gates. The cogitations are clear. We cannot preserve this blessed vehicle with such a meager number of troops. Talassa is not there to provide you with protection. They are there to prepare that battle barge for flight. It couldn't possibly break free of Demarium's gravity in its present condition. We only require that it reach the enemy vessel and destroy it. The engine should provide sufficient lift, but the vessel's fusion batteries are fully depleted. There's no charge to start the ship's reactor. There must be a solution to this fuel issue. That is no matter. Every facet of this world is compromised. Changing magazine. Servo carriage engaged. Keep your eyes open, brothers. Due to the volatile nature of the fusion battery, safety protocols prevent it from moving without an attendant. Lead it along the tracks to the junction station. โอเคครับ โอ้ยเฮียบอลมา There's something wrong with the tracks. There are several consoles for managing the tracks nearby. You must perform the appropriate rites of alignments to achieve the desired geometry. Assuming they possess the ability to extrapolate accordingly. Surely the Ultramarines screen their recruits for reasoning and spatial awareness. Considering this plan of theirs, I have my doubts.
Stealth ready. Tracks are set. Checkpoint located. สองฝั่งเลย Picking up equipment. Precisely what we needed. Get eyes on this spot. ถ้าแวนการ์ดมันติดถ้าปุ๊บมันติดพวกตัวลอยได้จะน่าเล่นกว่าเยอะกว่านี้อีกเยอะ I can launch a That's a ripper in the good part, eye isn't it? at 800 yards. ใช่ครับ คือตัวลอยมันก็จะบินสูงมากเลยระยะแต่ของไม่ต้องถึงอยู่ดีแต่มันเตะไม่ได้ ผมว่ามาข้างหน้ามันต้องเพิ่มเพิ่มอะไรบ้างแล้วนะ Hostile backup on the way. The Imperium shall prevail over the ruinous powers. ผมกลับหลังแล้วกัน ไปบน Your aim tries my patience, brother. Rearming. Munitions here. Active camouflage charged. Changing magazine. Readying next volley. Reloading. Your Messiah has blessed you with an abundance of power. Perhaps in the machine god's infinite wisdom they permit the transgression you're about to commit. Do not speak beyond your ken, Engine Seer. It does not take a locust to see this act of desperation. Changing magazine. I stole my target. สไนด์สองตัวเล่นเยอะมากเลย โอ้โหผมโดนระเบิดแล้ววะ Precisely what we needed. ไหนอะระวัง นี่ไง Inserting fresh magazine. Thousand Suns Terminator spotted. Do I resemble a foe? No!
army. Profane violence. Stealth ready. Second wave headed toward us. They shall not see me. No shame needing assistance. Inserting fresh magazine. Just sent. Changing magazine. To put faith in madness is to seek death. Charging sequence initialized. 0.01% and rising. Talassa, we are almost there. What is your status? Preparing the sword of Atrius for launch now. Hold for our signal. View your packs, brothers. I am not target เอ้า practice. งานยาว Readying next volley. จะยิงใส่ประตูแหละ Talassa, transmitting ลื target มไปว่า signal ถัง now. แก๊สอยู่ข้างหน้า We have it, but it is weak. Your data is clouded, Lieutenant. Maintain close proximity to target. Reactor is primed for ignition. The vessel is ready. May this machine's service be forever remembered. Ready to launch on your signal, Lieutenant. Lock target now. Routing signal data through telemetry systems. Numerous errors detected due to signal interference. Calculating trajectory. Atrius is launched.